fête chez Gautier. Hier, de remède à nos maux, Thalie, ivre et fuyant la prose, chez le poète des émaux, avait planté sa tante rose. Le caprice qu'elle a chanté, et rien, s'il faut léger costume, coiffé du tricorne enchanté, et caressé Pierrot posthume. Rayé en façon de satin, une salle en toile, folâtre, comme un habit de meusetin, enferma le petit théâtre. D'ailleurs, un luxe oriental, pour la muse qu'on divinise, mérite un lustre de cristal, dans un beau miroir de Venise. S'il faut vous dire quel témoin encombrait ce frêle édifice, l'assemblée était certes moins nombreuse qu'au feu d'artifice. Élégante comme il convient, pour écouter la poésie, quand ce bel ange nous revient, il était illustre et choisi. Tant de beaux cieux, couleur des soies, ou de l'or pur ou des pervenches, faisaient passer les habits noirs, masqués par des épaules blanches. La littérature y comptait, l'ancienne aussi bien que la neuve, si bien que du mafieux s'était assis auprès de Sainte-Beuve. En dépit d'un siècle traînard, on avait omis la musique, par la raison que c'est un art, trop matériel et physique. Devant l'or sacré d'Apollon, que devient cette pâle étoile? Donc ce fut sans nul violon que l'on vit se lever la toile. Les décors malins des vermeils étaient de Puvis de Chavannes. Pour en rencontrer de pareils, on irait bien plus loin que Vannes. La fantaisie et la raison s'y battaient de façon hautaine, et j'admirais que la maison fût moins grande que la fontaine. J'aime ce mur d'un si haut goût, où ce grand pot de fleurs flamboie, mais ce que je préfère à tout, et ce qui m'a comblé de joie, c'est l'enseigne du rôtisseur, qui ne mérite aucun reproche. Un Saint-Laurent plein de douceur, achevant de cuire la broche. Pour les pièces, on les connaît. C'est la muse parant la farce. De son perle, le journet couronne sur sa tête éparse. C'est la débauche du rimeur, qui, le front caressé d'un lierre, avec la nymphe en belle humeur, s'enivre du vin de Molière. Jamais chasseur en ses liens n'a mieux pris la rime galante. Mais parlons des comédiens. Ma foi, la troupe est excellente. Malgré le chacun son métier, la critique ici ne peut mordre, puisque Théophile Gautier est un acteur de premier ordre. Quoi, direz-vous? Oui, c'est ainsi. On a beau porter une lyre, il paraît que l'on peut aussi, faisant des vers, savoir les dire. Comme il a bien peur des filous. Les répliques alertes et vives, les bons vers de tuteur jaloux, la bonne bêtise naïve. Le directeur, allez y voir, n'ont rien qui vaille dans leur bouche. Ce fier Géronte en pourpoint noir, en bonnet rouge, en manche rouge. Quant à Pierrot, blanc comme un lys, et sérieux comme un augure, il empruntait de Gautier fils une très aimable figure. Mais vous, Colombine,
Arlequin, Inet, Marinette, Valère, taille fine, frais casaquin, amour, esprit, gaieté, colère. Que dire de vos yeux mutins, de la fleur sur vos fronts écloses, de vos petits pieds enfantins, de vos chastes lèvres de rose. Ô jeunesse, au pourpre de sang, jamais ni Béjart ni Debris, avec un front suave et blanc, n'eurent la bouche plus fleurie. Pour finir, louer Rodolfo n'est pas une chose commode, et j'aurais besoin que Sappho me prêtât son grand rythme d'ode. Il est flûté comme un hautbois, brillant comme une faux dans l'herbe, et son geste a l'air d'être en bois. Il est terrible, il est superbe. Je le vois, hélas. J'aurais dû, moi qui veux la blancheur au merle, à travers ce compte rendu, semer les rubis et les perles. Qu'il est pâle, mon feuilleton, pour cette fête sans seconde. Mais je suis comme fut, dit-on, la plus belle fille du monde.